Eskola Sekundária Téknika Vokasionál Otelaria no Turizmu Becora hasoru difikuldade kona-ba orsamentu ba estudante sira atu halo prátika. Diretór Eskola Sekundáriu Tékniku Vokasionál Otelaria no Turizmu Becora, Cornélio Domingos Xavier hateten, problema ne'ebé eskola ne'e enfrenta durante ne'e mak orsamentu atu estudante sira halo prátika. Tuir Cornélio, eskola ne'e iha departamentu haat, maibé dala barak estudante sira labele halo prátika, bainhira osan konsesaun eskolár tama tarde, tanba eskola utiliza osan konsesaun eskolár hodi fasilita estudante sira atu halo prátika. Ami enfrenta be orsamentu. Orsamentu konsesaun eskolár, ami labele, la iha autorizasaun husi governu atu sosa. Ami tenke halo de'it reparasaun ki'ik sira para kontinua mantein buat ne'ebé iha. Fasilidade ne'ebé iha. Kuandu aat ami hadi'a uitoan hanesan mákina suku roupa nian, mákina ne'e ita bele hadi'a, mas buat balu ke, rekursu balu uza bele hotu. Uza bele hotu ne'e tenke ser sosa fali. Hanesan be jis be marka be hena sira-ne'e kan hotu. Régua, miis sira-ne'e bele tohar. Ne'e ami ne'e labele hadi'a, maibé tenke ser be sosa, maibé buat hotu tenke ser tama orsamentu. Orsamentu Estadu nian. Maibé kuandu la konsege, ami hein, ami halo proposta ba governu para governu tau orsamentu jerál nian. Kuandu iha ona be resposta husi ministériu, sira bele sosa, bele kompleta neineik-neineik ami-nia fasilidade. Ba kulinária, liu ba kulinária. Ne'e sasán prátika nian. Sasán prátika nian ne'ebé uza bele hotu bolu be ingredientes ne'e. Ingredientes ne'e uza dala ida tenke ser hotu ona. Hanesan be trigu, mentolu, masin-midar, hotu-hotu ona. Ohin uza hotu ona, la uza fila fali. Ida-ne'e, ne'e ingredientes. Ingredientes ne'e ezije estudante ne'e tenke ser osan. Osan tenke ser iha maka foin bele halo prátika. Osan atu halo kompras. Kompras tuir sira-nia planu. Cornélio mós afirma, Eskola Sekundáriu Tékniku Vokasionál Otelaria no Turizmu Becora enfrenta hela problema profesór ba dixiplina balun. Ami enfrenta menus profesór ba profesór dixiplina produtiva sufisiente, maibé ba língua ingleza ne'e menus, tanba ema na'in ida de'it tenke ser, nia atende 14 salas, 14 salas, nia la domina. Ne'e maka ami enfrenta difikuldade ne'e. Ho mós língua portugeza, ami-nia profesór na'in-rua katuas tiha ona, nia labele mai ona, tanba sira reforma. Labele mai kontinua hanorin. Ne'e maka fó impaktu ba estudante sira, liuliu ba oras hanorin língua rua ne'e mamuk. Maibé foin daudauk ami hetan be estajiárius husi be universidade sira mai prátika ne'e, aproveita sira be fó aula inglés no portugés. Ami presiza tan profesór portugés na'in-rua, inglés na'in-tolu. Estudante sira ne'ebé mak daudaun ne'e hala'o estudu iha Eskola Sekundáriu Tékniku Vokasionál Otelaria no Turizmu Becora hamutuk 200 resin no profesór 30 resin. Lamberto da Silva, GMN.